Ha mi xeweta na ku va hi mi amukela eka Dilolo Stro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Ha swi tiva leswaku hi siku ra vunharhu ra Ndzhati lembe ra 2022 ku ta va ku ri na Benny Mayengani Refill Giyani Stadium. Se loko ku ta va ku ri na postara leyi nga jikajika ka swiyenge swa mabulu ya ku kombisa Mr Post ingaku va rhambiwile le ka Refill, kasi a swi na ntiyiso. Mr Post hi siku ra 23 Mawuwani lembe ra 2022 va pfuki va basisa valandzeri kumbe vaseketeri va vunanga bya Xitsonga leswaku postara leyi yi nga ku jikajikeni ka swiyenge swa mabulu a yi na ntiyiso. Va tlhela va hi heleketa hi marito lawa: thangi ri nge he tali, petrol se ya durha, vutomi lebyi i nyimpi, vadlayi va mathevula se va lava ku dlaya mina, Hoza December. Ha swi tiva leswaku leswi swi nga swi vula leswaku ku ta va na beef hi December, kambe marito lama hi vulaka wona hi lama mo sungula ma ku thangi ri nge he tali, petrol se ya durha. Se marito lama hi vona ingaku va vula leswaku Giyani Stadium yi nge tali ku fana na lembe ra 2018 loko ku endliwa Fill Up Giyani Stadium. Hi leswi hi swi vonisaka xiswona. Va tlhele va engeta nakambe hi siku ra 1 ra Mhawuri lembe ra 2022 laha a va hi tivisa leswaku ri va xavi tiraka yintshwa. Ivi va tlhela va ma phinda nakambe marito lamaya laha va nga fika va ku ri nge he tali thangi, diesel se ya durha, hinkwenu hi rilela a hosini, Pops 3 na khensa Yehovha. A vula leswaku ri va khensa ku va koti ku xava tiraka leyi va nga hi komba yona lawani, kambe marito lama hi ku mo vuyelela. Hi yo mhaka hi vula leswaku ri loko va ku thangi ri nge he tali va nga va karhi va nga vuli thangi ra movha ra ku chela petrol, laha va nga va karhi va vula leswaku ri stadium a xi nge tali, kambe vo va ku tirhiseni ka masivi ku vula leswaku ri Giyani lembe leriwani a yi nge he tali ku fana na lembe ra 2018. Leswi leswi hi la ta avelana na n'wina hi mi nyika mavonelo ma hina eka mhaka leyiwani. Loko mi nge se subscribe hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina ha wu khensa swinene. Laha ka Dilolo Stro YouTube channel hi le xigodini.